Quoi de neuf? Équipe de slime. Aujourd'hui, je vous montre les slimes ultimes sans colle et à un seul ingrédient. La plupart d'entre eux, vous allez avoir les ingrédients autour de votre maison, alors vérifiez-les. Nous allons faire des slimes moelleux, jiggly, au shampoing et comestibles. Commençons. Nous allons commencer avec l'auger du slime à un seul ingrédient, le slime du mardi. J'ai donc ajouté de la couleur et c'est bien sûr facultatif, puis je vais le mettre dans mon micro-ondes pendant quelques secondes à la fois jusqu'à ce que vous obteniez une consistance semblable à celle du slime. Juste comme ça. Ce slime est super facile et amusant à manipuler. Pour ce slime, j'ai commencé avec du Glu-Tac. C'est ce qu'on utilise pour fixer des affiches au mur. Je l'étire simplement pour l'adoucir un peu. J'ai ensuite ajouté de la lotion pour les mains et commencé à pétrir et étirer le mélange. C'était encore un peu raide, alors j'ai ajouté plus de lotion. Je sais que ça va être désordonné, mais ça va s'assembler. J'ai décidé d'ajouter un peu plus de paillettes parce que, ouais, pourquoi pas? Les paillettes rendent toujours tout meilleur. Cela ressemble presque à une slime de nuages ou de neige. La prochaine slime est une slime mono-ingrédient. Ce dont vous avez besoin est du shampoing à l'eau de coco et vous le mettez dans votre bol. J'utilise la marque OGX. Et après 20 minutes, voilà le résultat. Un slime à un seul ingrédient transparent. C'est génial, n'est-ce pas? Pour ce slime, vous allez avoir besoin de gomme, n'importe quelle gomme de votre choix. J'ai choisi celle-ci parce qu'elle était toute neuve, je voulais l'essayer. Je voulais en fait la mâcher, mais pour celle-ci, vous allez simplement prendre la gomme que vous avez choisie, la mettre dans un bol et par-dessus, vous allez ajouter de l'eau chaude. Ai-je mentionné que c'est un autre slime à un seul ingrédient? Ensuite, vous allez doucement commencer à mélanger votre gomme dans votre eau et la laisser absorber l'eau en extrayant en quelque sorte les sucres. Et elle devient plus élastique et bien sûr, oui, vous pourriez simplement la mâcher, mais elle fait une sorte de slime, elle s'étire, elle a toutes les qualités d'un slime, donc c'est un slime assez facile si vous n'avez rien d'autre. Mais avec de la gomme, c'est bien. Ensuite, vous aurez besoin de gel douche. J'ai ajouté mon gel douche, que je vais colorer en violet. Vous pouvez choisir votre couleur ou le laisser tel quel. Je vais mélanger, mais j'ai mis trop de pigment, donc il sera très violet. Vous aimez le violet? Moi, oui. Parfait, ça ne me colle pas, donc c'est prêt. Ajoutez maintenant la fécule de maïs. Wow, j'ai mis beaucoup trop de fécule de maïs. Laissez-moi juste le faire glisser de là. Ouais, d'accord, très bien. Donc, vous avez ajouté de la fécule de maïs. Nous allons faire un slime au beurre. Le mien a été un peu trop sec, donc j'ai ajouté plus de gel douche. Lorsqu'il atteint cette consistance, c'est idéal. Pas de colle, slime au beurre. Ensuite, nous avons un autre slime mono-ingrédient. Nous allons commencer avec de l'eau et... Oh mon Dieu les gars! Regardez, je viens de les recevoir par courrier et je les ai mis dans mon Ziploc. Regardez toutes ces couleurs que nous allons utiliser. Mais cette fois, je pense que je vais rester avec le rose parce que j'aime le rose en ce moment. D'accord, donc je vais ouvrir ce pigment. Il essaie déjà de m'atteindre. J'ai une chance terrible avec ces petites choses. Ajoutez de l'eau, puis vos pigments ou du colorant alimentaire si vous préférez. Si je n'avais pas ajouté ce pigment, ce serait comestible. Vous vous demandez quel type de slime nous sommes en train de faire en ce moment. Nous préparons donc du pudding au tapioca. Je plaisante, on fait du slime de tapioca. N'est-ce pas cool comment ce pigment ne s'est pas mélangé avec l'eau et qu'il y a comme une peau? C'est plutôt cool. Donc, vous avez ajouté votre eau, vous avez ajouté votre colorant et maintenant, ajoutons un peu de colle collante. Ajoutons de la farine de tapioca. J'ai donc commencé avec environ 2 cuillères à café, je veux dire cuillère à soupe, les gars. Je veux vraiment dire 2 cuillères à café de farine de tapioca et... Puis, j'ai juste commencé à remuer et c'est comme de l'eau et rien ne se passe encore. Parce que l'étape suivante est que vous devez le mettre au micro-ondes pendant environ 10 secondes. Attention avec le slime, il sera chaud. Ça fait 10 secondes et je le remue encore. Je ne pense toujours pas que ça se passe. Les gars, il va falloir le faire. Je crois que je l'ai fait peut-être 4 fois et j'ai juste continué à ajouter plus de tapioca dedans. En fait, ça a peut-être fait une demi-tasse pour vous, mais ne faites pas tout cela en une fois. Ça deviendra beaucoup. C'est juste beaucoup de voir cette boule et vous ne voulez pas ça, alors un peu à la fois.
Et je pense que j'ai fini par le faire pendant environ 2 minutes au total. Et regardez-la, elle est belle. Oh mon Dieu, les gars, la consistance de ce slime est incroyable. Oh mon Dieu, et regardez la couleur, j'adore le rose. Ça me rappelle un peu un slime transparent, comme un slime transparent épais. Je veux dire, c'est vraiment cool. J'ai hâte qu'il refroidisse pour que je puisse jouer avec. Ce slime de tapioca est tellement cool et c'est un peu un slime à un seul ingrédient. Parce que l'eau, est-ce que l'eau rebondit vraiment? Je ne pense pas, mais c'est super extensible et c'est un peu collant. Globalement, c'est un super slime. Pour notre prochain slime sans colle, j'utiliserai du gloss à lèvres à peler. Vous connaissez ça? Ce truc est incroyablement cool. Donc, je vais mettre un peu de ça dans mon bol sans le capuchon et je vais ajouter de la solution pour lentilles de contact pour l'activer et l'intégrer dans le slime. Regardez ça, les gars, ça prend forme. Oh mon Dieu, j'adore aussi cette couleur. C'était comme du rouge cerise. J'adore ça. Cela a la consistance de la colle claire visqueuse. Vous pouvez voir à travers, il est très élastique. La couleur a un peu d'étain sur mes mains, cependant, notre prochaine slime sera une slime de shampoing. Vous aurez besoin de shampoing 3 en 1 et vous aurez besoin de 2 cuillères à soupe. Après avoir ajouté 2 cuillères à soupe de shampoing 3 en 1, utilisez le shampoing de votre choix. J'utilise ce shampoing en mondamine et je vais juste ajouter 1 cuillère à soupe de ceci. À ce mélange, nous allons ajouter environ 3 noisettes de crème à raser. Ensuite, vous allez simplement le mélanger, les gars. Tout ce que vous faites est de mélanger, mélanger, mélanger. Et plus vite, c'est mieux. Évidemment, non, je plaisante. Mais oui, si vous voulez l'aérer un peu et ça se rassemble, c'est une slime moelleuse sans colle, les gars. C'est fait génial. Regardez ce tremblement. Nous avons testé celui-ci et mon esprit a été réellement soufflé sur celui-ci. Vous faites du slime avec de la mozzarella. Donc, nous allons avoir besoin d'un paquet. C'est un paquet de 8 onces de fromage mozzarella. Et vous voulez le laisser reposer un peu pour qu'il ne soit pas si froid. Cela facilite le côté. Et ensuite, vous allez ajouter de l'eau chaude, puis vous commencez à le presser entre vos mains. Pas besoin de cuillère. Ici, vous devez utiliser vos mains. Descendez et salissez-vous. C'est du slime. Donc, je le presse et ça commence à se rassembler. C'est devenant une masse au lieu de tous ces petits morceaux. Et ça commence à s'étirer, les gars. C'est tellement génial. J'ai décidé de colorer le mien, mais ce n'est pas obligatoire pour vous. Mais si vous décidez de le colorer, utilisez du colorant alimentaire car vous pourriez avoir envie de mordre dans votre slime une fois terminé. Mélangez cela en le pétrissant simplement. Et regardez ça, vous ne sauriez jamais que c'est du slime. Ça ressemble à un slime de base blanc ou de la colle blanche. Si personne ne sait ce que c'est du slime à base de colle blanche. Regardez l'étirement! J'adore ça, mangeons! Voici l'une des façons les plus simples au monde de fabriquer du slime beurre, aussi appelé slime argile. Vous aurez donc besoin de modèles magiques et de lotion pour les mains. Tout ce que vous avez à faire est de prendre votre argile magique, d'y mettre votre lotion, et c'est tout. Continuez simplement à pétrir et cela deviendra du slim beurre. Pour couronner le tout, vous devez ajouter de petites billes de polystyrène et si vous n'en avez pas, des paillettes feront aussi l'affaire, juste pour le rendre joli. J'adore ce slime, il est tellement doux. Cette prochaine recette nous a été suggérée par un autre abonné Instagram. Son nom est Georgia Martin. Sentence merci, Georgia. Donc, vous avez besoin d'un peu d'eau et je pense que j'ai mis comme une tasse d'eau et ensuite je vais ajouter du colorant alimentaire jaune. Maintenant, bien sûr, vous pouvez ajouter n'importe quel colorant alimentaire que vous voulez ou aucun du tout, comme vous voulez. Et ces petits morceaux me rendaient folle. Mais je veux dire, finalement, je m'en suis remise parce qu'ils vont se mélanger de toute façon, donc remuez simplement cela. Et ensuite, nous aurons besoin d'une tasse de convection ou de sucre. Et les gars, nous allons devoir en ajouter un peu plus, je crois, parce que ça s'enfonce juste là-dedans.
Alors, j'ajoute une autre tasse de sucre et ensuite, j'ai commencé à le mélanger et juste à le remuer. Et c'est un peu comme de l'oubleck, mais c'est comme de l'oubleck comestible, je suppose, peut-être. Donc, si vous en avez, si c'est trop liquide, ajoutez plus de sucre. Si c'est trop dur, ajoutez un peu plus d'eau. Ce n'est pas grave, c'est un peu comme une pâte comestible infaillible sans colle, aussi connue sous le nom de glace royale. C'est incroyable. Donc, une fois que j'ai obtenu la consistance que je voulais, je vais la sortir du bol et commencer à la pétrir. Et elle a une texture si agréable. Là, c'est vraiment douce en ce moment et vous pouvez la modeler dans la forme que vous voulez. Ça ressemble à une slime de beurre à cause de la couleur, mais en réalité, c'est une slime de sucre et c'est tellement agréable, une vraie poussée de sucre ici. Vous pouvez faire votre slime et la manger aussi. Cette prochaine slime sans colle est l'une des plus étranges que j'ai jamais essayées. C'est un masque pour le visage, un peu de ça, et ensuite vous allez ajouter ce dentifrice transparent Proxy et vous allez remuer. Au début, je ne voulais vraiment rien faire, alors j'ai ajouté un peu plus de masque pour le visage. Pour voir si cela se rassemblerait, et cela ne faisait toujours rien. Alors j'ai ajouté un peu plus de dentifrice, donc cela s'est vraiment rassemblé. Quand j'ai ajouté du dentifrice supplémentaire, et regardez cela, n'est-ce pas vraiment cool? C'est super cool. Ça a une petite texture moelleuse et ce n'est pas vraiment aussi extensible que les autres, mais c'est une petite slime super moelleuse, comme un petit nuage pour cette slime sans colle. Nous allons avoir besoin d'eau et de peinture. J'utilise ce vert. Vous pouvez utiliser la couleur que vous voulez, n'importe quelle teinture, vous n'avez pas à utiliser de peinture même. Et ensuite, je vais ajouter des paillettes parce que je veux un peu de brillance dans ma slime. J'ai donc ajouté une cuillère à café de tégument de psyllium et je vais le mettre au micro-ondes pendant 20 secondes à la fois et je crois que j'ai fait cela pendant environ 2 minutes. Regardez comment ça gigote, les gars. Massime a des mouvements. Ensuite, nous allons créer une slime avec un seul ingrédient, une gomme pétrissable. Je préfère le spray général, donc c'est celui que je vais utiliser. Et après, il m'a fallu une éternité pour ouvrir ce paquet parce que j'ai des faux ongles et il me donne parfois du fil à retordre. J'ai utilisé un couteau. Soyez prudents si vous utilisez des couteaux à la place des ciseaux. Soyez toujours prudents. Donc, ce que vous allez faire, c'est que vous allez étirer votre gomme pétrie pour la rendre plus flexible. Donc, c'est plus élastique, évidemment. Après les étirements, vous ferez cet exercice de l'éléphant. Non, je plaisante. Je voulais juste vous montrer ça parce que c'était vraiment cool que nous puissions modéliser un éléphant avec ce truc. Incroyable. Donc, de toute façon, l'ingrédient que vous allez ajouter à cette gomme pétrie du général est... Oui, c'est ça, oui. Donc, la gomme est gluante par elle-même, mais je voulais la rendre jolie. Alors, j'ajoute des paillettes creuses et vous voulez ajouter les paillettes fines. Ou parfois les paillettes moyennes, mais jamais les grosses paillettes. Car elles tomberaient simplement et ce ne serait ni joli ni amusant. Donc, j'ajoute simplement des paillettes et je vais simplement les mélanger ou en fait les incorporer. Et cette gomme native va être géniale. Elle va être super jolie. C'est amusant, n'est-ce pas? C'est un peu comme un slime nuage, en fait. Voici une autre slime à un ingrédient, du Tack-Delmer. Et c'est quelque chose que vous pouvez mettre sur les murs et aussi pour accrocher vos affiches, mais ça va être encore mieux. Donc, vous l'étirez et ensuite, nous allons y ajouter du savon à main et nous allons simplement le mélanger. Et oui, ça va se salir, mais le résultat final, les gars, oh, c'est tellement doux et tellement onctueux. Vous allez adorer. Donc, ce n'était pas assez élastique. Alors, j'ai ajouté un peu plus et les gars, regardez cette consistance. C'est tellement élastique et ça devient tellement doux. Regardez, c'est vraiment comme de la slime beurre. J'ai vu cette prochaine recette sur une autre chaîne sur YouTube et vous êtes censé mettre un peu de 3 en 1 et une part égale de 3 en 1. Je sais, c'est assez redondant. J'ai eu 2 parfums différents. Je suppose pas des saveurs, mais des parfums. Et nous verrons toujours, est-ce que cela fonctionnera? Est-ce que cela fera de la slime? Ou est-ce un faux? J'ai décidé d'ajouter un peu de couleur juste parce que nous pouvons mieux le voir et je veux pouvoir le voir et ensuite le mélanger.
Après cela, vous allez ajouter une pincée de sel ou peut-être 2 pincées. C'était une grosse pincée, mais allons-y. Donc, nous allons mélanger cela et les gars, on dirait que ça se rassemble. Ouais, c'est en train d'épaissir. Je suis vraiment excitée, les gars. Oh mon Dieu, et ce n'est pas collant, ça ne me colle pas, ça forme une mignonne petite boule de slime. Regardez ça, je suis tellement contente de l'avoir coloré. J'adore le look bleu sur rouge. Vous pouvez même rouler ça sur sa petite slime qui gigote. C'est parfait. Je n'aurais jamais pensé que les shampoings 3 en 1 auraient de fonctionner. Les shampoings auraient fonctionné. C'est super cool. J'adore ça. Je voulais voir ce qui se passerait en la laissant de côté. Je l'ai laissé sur mon comptoir pendant 3 jours et voici le résultat. C'est devenu très collant, bien différent de la petite boule tremblotante d'avant. C'est donc un jouet avec lequel vous voulez jouer tout de suite, puis vous en débarrasser. Pour ce slime sans colle, nous allons utiliser du gel douche et du shampoing 3 en 1, en parts égales de chaque. Et je vais simplement les mélanger ensemble. Et j'ai remarqué que ça ne se mélangeait pas bien, alors j'ai ajouté un peu plus de gel douche. Et les gars, celui-ci, c'est un petit slime génial. Regardez ce petit gars. C'est un petit morceau de slime qui gigote. Alors, celui-ci est génial. Si vous n'avez que du shampoing et du gel douche, vous pouvez aussi utiliser cette méthode. Un autre slime cool que vous pouvez faire est d'utiliser de l'argile à séchage à l'air et d'y ajouter de l'eau. Tout ce que vous avez à faire est d'étirer, étirer, étirer. Et les gars, vous avez du slime beurre instantané. Ensuite, vous pouvez ajouter des paillettes ou non lisses comme du beurre. Le petit shampoing à la noix de coco fonctionne si bien que je veux en faire un plus grand, alors j'en mets 2 fois plus dans mon bol. Je le colore en vert et je vais le mettre dans mon congélateur cette fois pendant 20 minutes. Voici après que je l'ai congelé pendant 20 minutes. Regardez les gars, celui-ci peut se plier sur lui-même et vous pouvez le tenir. Vous pouvez faire du slime avec du Play-Doh. Oui, vous pouvez donc prendre votre Play-Doh, obtenir un peu de lotion et les mélanger ensemble, les gars. Il devient tellement élastique et tellement doux. Ceci est encore comme un slim de beurre incroyablement lisse, les gars. Et j'aime ajouter des paillettes Zomium. C'est facultatif, mais j'adore l'éclat et la brillance que ça me procure. Alors, lissez-le et profitez-en.